Kemerit ho aferioù ha kendalc'homp gweladennoù dec'h. Eh monsieur! Ret eo leuniañ ar follenn mat. Ya, ret eo ober ar poledenn tri. Ur follenn brouilhañs hon eus ezhomm neuze. Mais ne komprenan ket ar poelladenn. Quelqu'un a une feuille à me prêter? Ya, me. Met pelec'h emañ Faustine? Eh, ur soñj 'm eus. Ya. Marteze ez omp divarvel pa gomzomp galleg. Ah ya, mais spontus eo. Ouais. Paloma. Ya. Marteze ez ay ar vugale diwar-wel pa komzont galleg. Ah ouais, mais grave, putain, t'as raison. Chut. Petra oa an dra-se? Ne ouezan ket. Deus ez omp da welet. Kemer anezhañ. Non, non, te kemer anezhañ. Ha neuze, petra oa? Ul levr kontadennoù. Ro al levr din. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, ur sorserez spontus o vevañ e koad Miskoad. Ha ne blije ket dezhi e vije komzet galleg tamm ebet. Mais, mais c'est quoi ça? Je sais pas. Oh la vache! Au secours! C'est trop jeune pour mourir. Gwelet 'm eus ur sorserez! Gwelet 'm eus ur sorserez! Ur sorserez! Hini ar vojenn. Sklaer ar eo bremañ. Pauline, presañ a rez mat. Ya, gra ur poltred robot. Ya, displegiñ penaos e oa. Ur penn karrez noa gant blev hir. Daou abrant du, ur genoù bihan, daoulagad bihan ha du hag ur wenaenn divalo war e fri. Diskouez deomp. Ar santimant 'm eus eo ur penn anavezet ganin. Deuit ganin betek an urchaterezhioù. Petra 'm eus d'ober? Tenn ar blev. Mat eo. Ya. Ha bremañ lak ur barv. Setu. Tenn ar rubuenn. Mat eo. Ya, ha lak blev war ar c'hostez. Bravo. Aotrou Komprenet 'peus? Mat eo. Lak anezhañ da vezañ fuloret. Ok, ok. Evit ma komzfe galleg. Komprenet 'peus. Ya? Peger an ar follenn. Non, vous la roulez, vous la mâchez.